Mersi, Shannon. Mo pou azout enn de parol lor bidze. Le pwin kle, kouma Sir Anerood fek dir, le pwin kle, se ki lekonomi an pann, bizin relans lakrwasans. E sa bidze la fel. Malerezman, se le pwin kle. E o depar mem, Duval defetis. Li vinn dir, 2013, le GDP growth pou 3.2, me li gagn toupe, apel sa a good 3.2%. Pa zis 3.2%, a good. Savedir 3.2 pou Xavier Duval, li bon. Li sokan, sa latitid la. Mo repran bann sif ki mo'nn done yer, mo repran bann sif. An Afrik, Lafrik Nwar sibsaharienn, sa lane la, 4.9. World Bank. Lane prosenn, 5.3. Li, li trouv 3.2 good. A good. Tanzani, sa lane la, 7%. Nou vwazin. E li prevwar pou lane prosenn de 3.5 a 4%. Pa pou realize, me mem si realize, li pa pou rezoud problem somaz e lamizer. Seki vedir ki Xavier Duval, gouvernman fini interioriz lesek. Zot pena okenn lanbision. Bizin fer rekil somaz, bizin fer rekil lamizer, bizin depas 5%. E nou kapav fer li, nou finn fer li, nou kapav fer li. Me o depar mem, li defetis. O depar mem, Xavier Duval, gouvernman aktiel, inn zet zarm. Zot pena lanbision, zot defetis. Ki vedir ki malerezman, pa pou ena enn deklik, kouma dir Sir Anerood, pa pou ena enn relans de linvestisman, avan tou prive, me piblik osi. Sa deklik la out sa. Problem de konfians, mank de konfians pou kontigne, investisman pou kontigne degringole, somaz pou kontigne ogmante. Malerezman, pa dir sa kontan, mwa. Malerezman, somaz pou kontigne ogmante, lamizer pou kontigne ogmante. Parski le pwin kle, lekonomi an pann, lesoz pe anpire, pena lanbision, pa pe donn nou pei le mwayin de relev latet. Mo dir sa avek tristes. Me le pwin kle, sete sa. GDP growth, krwasans, relans bann investisman e krwasans. Fail. Lor defisit bidzeter, Duval inn reysi kree enn konfizion total lor ki le defisit bidzeter ete, ki li pou ete. Mo pa kone si pa expre ou non, me kouma li melanz expre bann sif bidze avek ou san bann special funds. Parski nou kone sou Sithanen, nepli ena bidze selman, ena tou kalite special funds. Abe pou get defisit bidzeter, ou bizin get non selman defisit bidze gouvernman, me ki ariv dan sa bann special funds la, li melanz tou, nepli tou kler. Kan li dir tel sif, ou pa kone, e li pa dir li, ou pa kone si pa bann special funds la ladan, pa ladan. Rezilta, ou get lagazet gramatin. Tou, Reuters e tou. Ou pran Reuters. Mauritius sees 2013 budget deficit up sharply at 3.7%. Ler gete, dapre mwa, li 3.7% parski sif ki li ti prevwar, se san pran an konsiderasion bann special funds, 3.7%, se an prenan an konsiderasion defisit dan bann special funds. Konfizion total, ikonpri dan lapres internasional. E zot pou get Moris koumsa, zot get, mama, bidze, defisit bidzeter pe defons plafon. E, silvouple, olie met lord, inn anonse ki pe kree bann nouvo special funds. Pli, nepli pou kapav trouv kler dan bidze ditou. Linflasion. Li vinn dir, li donn enn sif pou 2013, 3.6 poursan. So kalkil pou 2013. 2014, rod sif ar Longue-Vie. Fonn. Pena okenn sif. Non selman li ti bizin bese pri lesans diesel. E kan ou bes pri lesans diesel, parski pe bese atraver lemond, pri mondial inn degringole. Kan ou bes pri lesans diesel, tou leres swiv. Tou dimoun pran transpor, kamion, bis, tou. Ti bizin bese, sa ti enn lokazion, sa, li finn enn lokazion rate la, de bes pri lesans diesel. Ki mo pe dir? Non selman lokazion rate pa bese, me vinn met enn levi. Akoz CNT bizin renouvle so bann bis, vinn met enn levi lor lapopilasion, lor lesans diesel. Me zot fou! Mo redir, ti bizin pe bese pri lesans diesel. Met enn levi, pri pou ogmante. Enn 6C2, se financial services. E ou la, pa enn mo lor Double Taxation Avoidance Agreement ek Lenn. Me omwin, inn anonse, Duval inn tor vini. Omwin, inn anonse ki pa pou ena merger Labank de Maurice e Financial Service Commission. E ou'nn remark kiksoz? Mwa, mo ti tourn deryer, yer, mo get bien. Pa Dominique. Absan. Misie la inn aranz li pou ki ena enn mision aletranze. Li pa la, li. Nou deza tande sa. Enn minis de finans prezant so bidze, le gouverner labank. Chut! Li devret kone ki omwin lor la, Duval pa avoy li promne. Chut! Aranze, gagn enn mision aletranze, briye par so labsans. San presedan sa. Selman par kont, le mem Duval, li dir ou, tel poursantaz de bann proze li realize, hein. Kot Labank de Devlopman, nouvo labank pou petite e moyenne entreprise, depi 3 an pe anonse la. Sa kou la, li prefer pa koz ditou. Li prefer pa koz ditou. Bank de Devlopman, Bank de Petite e Moyenne Entreprise. Ki to pou koze? Nou, nou ti fer enn vre labank de petite entreprise, petit planteur. Nou ti met Post Office Bank e Cooperative Bank ansam. Nou ti kree Mauritius Post Office and Cooperative Bank. Enn labank pou peti planter, peti antreprener, petite e moyenne entreprise. Zordi, zot inn, sa labank la, ena pou al dan kaso sa marke, garde nou pran gouvernman. Dan kaso, parski depi 2005, li vinn labank de peti kopin. Dimoun ki gagn pre, bad debt ki pe e ki pou write off, ena prizon ladan. Alor, misie Duval prefer pa koz Bank de Petite e Moyenne Entreprise, pa koz DBM. Fly!